Malawi Brief. Pamene anthu akudikirira president wa dziko lino kuti apereke sona yake yoyamba, umu ndi mmene zayambira kumeneku ku Lilongwe. Kandireni amfumu yathu mwina pamwe pachosa kwathu munatiuza kuti ndinu mfumu yani komanso mwachokera kuti zomo ine nachokera kudowa ndine sabutiye mtsinje mwabwera kuno kumene a president auzapereka state of the nation address mwina chiyembekezo chanu nchotani pamene mukufika kuno kuzakhala nawo pa mwambo umenewo amfumu yathu? ine luni losangala kwambiri chifukwa profesa timadziwa iwo atakhazikitsa address meeting imeneyi imakhala yoti amakamba sona yogwira mtima ku anthu akumidzi makamaka kumene chakudya ni kayendetsedwe ka ndalama a profesa amatithandiza kwambiri chifukwa tinaonapo kale kuti ndikubwereza silili nchikayikiro yake tilini mphamvu zonse kuti boma likhala lopambana kwambiri la profesa akukamba anthu amene acheza nawo pano akukamba zokuti kuziko kuno padakali pano anthu akukhuta kudowa anthu akukhuta kapena akugona bendi jalta ngati mesina limbuyo tene pano anafika pano lole yatsitsa chimanga dzulo chimanga chikuperekedwa osatengera kumene kuli phungu wa independent koma sakusankha mbali chimanga chakwanira paliponso lupereka pano pandukamba pano ine nili kuno moti mawa anthu oyene kulukagawidwa komanso sabata latha lomweli ndiye kuti kufa wina uli mchitete walandiranso sabata latha lomweli chimanga china anthu alikudya bwino anthu kulibenso kupene mukuona kuti aliyakali kuti olukagula chimanga kuti ali ayi ni pakhomotere olupatsana chimanga pano pakhomo ili ni komwe basi mungasiyanise bwanji padakali pano boma ili limene kupanga zinthu zake ndi boma lapita lija amene limagwira ntchito zake ngati mfumu amene imakhala ndi anthu pa ground anthu anu akumva bwanji pano ndi mbuyo muja? anthu akumva bwino kwambiri chifukwa boma ili lapita Mutharika limayang'anira kwambiri chakudya anthu boma limene lapita lija silimang'anira chakudya limangoyang'anira zoti za mabizinesi basi ndize zimene anthu aona kuti usiyana kulipo kwakukulu chifukwa anthu kuti adye munthu ngakhale akhale opanda sopo koma ona kuti akadya agona bwinobwino tota bwino nyumba ndimene atasiyanitsira anthu. Mwapasa utenga wanji wa chilimbikitso amalawi pamene akuonani padakali pano pamene a president akuzafika kuno mwapasa chilimbikitso chotani kumbali ya sona imene ikhali ikuperekedwa ndi a president kuno tsiku la lero? ine ndikuwapatsa madaliso anthu kuti omvetsetse bwinobwino cholinga cha profesa aprofesa afuna kuti dziko lino aliyense akhale mu ufulu ndipo abwera osati kuti kapena amugwedeze wina aliyense koma munthu aoneke kuti iyeyo agwedezeke pozochita za iyeyo pakhomo pake ndiyo anthu ena onse konena kuti anthu oyimvetsetse sona imene apeka profesa chifukwa mmenemo muli chitukuko chosiyanasiyana ndalama panopa ndalama yagwira yangokhala pa nzimodzi chakudya chagwira chingokhala pa nzimodzi mmashopu yenda mitengo kali mangu lero upita shopu iyi ukava mtengo wina mawa upita shopu iyi ukava mtengo wina lero zimene zonse zatha zimene zichitika mitengo sikwera yangokhazikika basi afumu anthu akuona ndi kumuzi ine nikunena pano timati kapiri kwagula sopo ja wopanda chipepala kuchikaona mmawa okuti 900 mmawa 1000 koma lero haite sopocho wangokhala pa 800 ali chete sakusintha ayi ndiye zimenezo tufuna kuti zichole pamenepo zitsike ndithu. pakumaliza pakucheza kwathu ndinu afumu ochokera kudowa ndimafuna mutapereka uthenga kwa president mwapasa uthenga wanji a president pamene akunyamuka pano kuti afikeno malo ano? ine ndikuwauza profesa nuyankhula pano ndine mwana wawo mtsinje ine olidziwa bwino iwo zaka zonse zakhalugwe ntchito limodzi moti ine ndikufuna kuti anthu akudera kwathu kudowa apindule nulamuleso umene wabwerawo anikire zinthu zosiyanasiyana chipatala kumeneku chidayambika kalekale ndiwo aprofesa koma boma ilabira likuchikanika kuti chimalize chapamponera chipatala chichikuchakanika kumaliza koma chipatala chimene chidali ni phungu wathu Jeni Kalilani anachichita bwino kwambiri ndiye nufuna kuti aprofesa chipatala chimenecho ayikepo dzanja. Padakali pano mundilole ndicheze ndi olemekezeka lipipa kuchokera ku Blantyre ndikulandireni olemekezeka mozichepetsa kwambiri zikomo kwambiri sabato zane singakwanisa kumasola iya ku Blantyre ku Blantyre sona ayimekezere motani constituency pamene a president akhala kuzasigulira sona sona chachikulu kwambiri nena kuti tikhale tcheru kwambiri makamaka kumbali ya Chinyamata kumbali kwina kwakonza kale mudzi wa azimayi takonza kale mbali ya 5 billion CDF ija nkulukuta moyo wakonzanso tingongoleta achinyamata koma akunena kuti sona iyi akufunisisa kwambiri achinyamata nde maso athu ku Blantyre Chiromoni Kabula na Ncholi
kose tikuyang'ana kuti kodi mkulukuta moyo afuna kutikonzeramo zotani, afuna atiuze zotani. Koma mutati muone mmene zinthu zayamba kuchitikira kale, koyamba mu mbiri ya dziko lino kuti chimanga chinafika ku 100,000 kwa chathumba, panopa chili pa 40,000, chinafika pa 30, koma I think alimi anakadandaula ndi akuti azagula pa 42,000, chimene chili chinthu chofunikira kwambiri. Number 1. Number 2, mafuta akuti koyamba since 2020 kukhala ndi mafuta dziko okwana masiku 15. Ndiye tifuna timve kuti kodi mkulukuta moyo Professor Arthur Peter Mutharika mmene mwatibwesera muzimu zotani. Zimavuta bwanji mulamuliro wapita uja kuti sitimakhala ndi mafuta mwina opanga kapa for 15 days, koma mukutiuzapa kuti zomwe zikuchitika padakali pano zimavuta pati. Chimafunika kwambiri tikati kuyendetsa dziko. ABM wakhala kunena nthawi yayitali kuti kuyendetsa dziko si chinthu chamasewera, chimafunika munthu ukhale ndi experience, ukhale munthu odeka. Komanso ananena ndithu kuna kuti kuyendetsa dziko si kwa anthu mbidwa, kufunika anthu eni akamuna odziwa kayendetsedwe ka dziko, kudziwa kuti tikati kuyendetsa dziko timafuna economy ikhale pati, timafuna makamaka kukwera kwa katundu kukwere bwanji, anthu a business ngongole akamatenga chiongola dzanja chikhale chochuluka bwanji, ndi kuyendetsa dziko kuti chakudya chilipotani, amalawi makamaka level ya umphawi wawo ndi otani, kodi ndalama imene akusowekera anthu amene akupeza ntchito ndi angati, ngati boma likupanga zipangizo ziganizo za mtundu wanji zotukula anthu ama business, ncholinga choti anthu ama business alembe anthu ena ambiri ntchito, kuti anthu osowa ntchito akhale ochepa. Kodi achinyamata tiaganizire motani kuti apange ma business oyenereka, ma business opindula kuti adyese makomo mwawo komanso asamale makolo awo. Nde akaziphatikiza zonsezi zimafunika kukhale munthu oti ndi wophunzira bwino, uli ndi experience yabwino komanso ndi odeka. That's why Malawi pa 16 September ananena kuti no tibwererenso kwa proven leadership Professor Arthur Peter Mutharika. Nde lero maso athu ali kunjira kuti kodi makamaka uku kwatuza kuti tiyang'ane kwambiri ya achinyamata. Ine maso anga ali kumene kungati achinyamata ndi anthu anga ku Chiromoni, anthu anga ku Kabula, anthu anga kuna Ncholi, kwa Manase, ku Kampala, kose ku Suweji, kusi kuti kodi anyamata ayembekezere zotani, zimene maso athu ali kunjira. Ku Kampala, ku Suweji, ndimakwena kuli kusema chulako 5 billion imene ikuchibwera budget yoyambirirayo, ayembekezeze kuti iyapindula motani. 5 billion tumafuna kuti ulendo oyamba tikonze misewu, ku Chiromoni kuli misewu yoyipa yambiri, kuyambira msewu umene kuchoka pa Chiromoni pa Nsika kupita ku Chiromoni ku Chipatala, komanso muli misewu ku Zambia pali bridge yake yochoka pa CCAP imene ikalowa msewu wa ku Zambia inadukiratu, zofuna kuti tikonze kaye zoyamba zimenezo. Kwa Manase kuli msewu kuchoka pa filling station kulowa kuna Ncholi ukatembenuka tufuna mpana mejo ukazungulire ukatulukire ku Manyowe uzibwera town. So 5 billion yambirira tufuna tipange kaye zitukuko zogwirika, tindi clinic imene yamba kugwira ntchito tsokoze kwambiri nduna za umoyo komanso DHO ku Blantyre Dr. Kawalazira kuti akutipanga support kwambiri kunena kuti chipatala chimeji chikhale ndeye tufuna tionjezerepo maternity wing komanso tikepo nyumba ziwiri za madokotala kuti azikhalapo. Ndeti ndi zambiri zimene tufuna kupanga. Tindi msewu wa village house tiyamikira apa kunena kuti tikukonza system ya sewage, ndi msewu wa village house ukonzedwa nawo limodzi mu system menemo. Koma msewu wina umene anthu anga oyang'ane kwambiri ndi msewu wa Chisangalalo, kuchoka pa Chisangalalo kafika kwa January kafika ku Musi kumanda. Zinthu zimene zizi zimene ife tikuyembekezera kuti tifuna tikonze ndi 5 billion, and 5 billion imene njaka chimodzi tifuna ikamatha 5 years tizifika kumafunsa kuti kodi 5 billion inachipita nayo kuti tipanga nayo chani. And chiganizo ichi chipangisa kunena kuti chitukuko cheni chizioneka, and mukakhala pasi muona kuti tikanena kuti proven leadership experience ABM atakhala pansi ndi experience yake anaona kuti okay I think dziko lisili tukuka ngati chitukuko chiziyenda mmene chikuyenderamo chapase special amount 5 billion itikulederera. So ayembekezere zimenezo 2 anthu aku Chiromoni, kwa Bwanoni, anthu aku Chiromoni, ku Zambia, anthu aku Anthuka, anthu onse ayembekezere kuti muli 200 million imene tikupereka ngongole kwa azimayi, maso kuli 200 million imene tikupereka ngongole kwa achinyamata. Zimene zizizi tionesese kuti tikapereka ngongole ija apange ma business oti apindule komanso athe kubweza, komanso timawuza kuti mukabweza pozabwereka kwachiri matha kubwereka times 2. So ngati tinakubereka ni 500,000 ndi kuti ulendo wachiwiri ngati mwabweza muzitha kubwereka 1 million. Tifuna anthu apange ma business ogwirika, ona tanapanga business akumanga nyumba, akupanga business akutumizana ku school, osati kumangoti akupanga ka business osapindula nayo ndezi chani zimenezo. So 5 billion iyi tiyamikire kwambiri Professor Arthur Peter Mutharika kunena kuti anachimva pasi pa mtima wake ndi experience yake kunena kuti no anthu ndiyena ndapase 5 billion yoti azipanga chitukuko chogwirika, chitukuko chooneka. Ndoko maso athu ali kunjira kuti kodi 5 billion tiyenda nayo motani. Ndikutha kuona masamu anga mutu makundiza kuti according to your plans
zikuona kuti 5 years imene iyi constituency yanu silizaona kufumbi na liyonse musewu, silizaona wina aliyese muna akuyenda pansi according to your plans. Nkulakwa kutero? Ayi, sikulakwa. Chifukwa chonena kuti 5 billion ndi chakatu chimodzi. It means kuti Nkulukuta Moyo watipasa 25 billion in 5 years ngati Blantyre Chiromoni Kabulana Choli constituency ndi ma constituency ena onse m'Malawi muno. So kuti ndramadi kugwira ntchito mwa chilungamo ikuyenda background, asite council akugwira ntchito yolongosoka procurement ikuyenda mwa ndondomeko kuno bwino. Zitukuko zimene zitakhale zochepa anthu ukuku ku Chiromoni, Minister of Education atolonjeza kale school, I think month end ya April kapena early May tikupita kukayambapo tikhoza kuonjezeraso school ija kuti no ngati mabloko achepa amene atipatsa Ministry of Education tionjezere nawo. Chimene tikufuna ma key sectors health, education and the elderly tikhalira anthu tukakaka. So even level ya umphawi mu constituency ichepa because 5 billion per annum ipezeke kuti even ma contractors amene akwatenga council akwatenga ma contractors adira lomwelo kuti apindule, achinyamata amene akugwira ntchito akutengedwa adira lomwelo kuti apindule. Paende pa 25 billion ndi ulendo uchayo. Nkulukuta Moyo Mulungu azinipitiriza kundalisa chifukwa cha nzeru zake, ampase nzeru zambiri ndi moyo wautali, cholinga chonena kuti masomphenya ake akwaniritsidwe. Tathokoza kwambiri olemekezeka tipaseni mpata mukalo wa muchemba. Zikomo kwambiri. Zikomo kabasa.